Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. July shata 29 ya lamu kap shata Singan ta praw 5 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Manmaw de hpyen n-gun jat laknak htaw lung wa ai sanghpaw ni hpe makawp maga ai hpyen hpung ni hte KIA Pawngpawm hpyen hpung ni Shwigu grup yin kaw laja lana gasat gala majan byin ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem sanghpaw hpung ni gaw Shwigu kaw na Manmaw de rawt lung wa ai hpe KIA Pawngpawm hpyen hpung ni laja lana hkap gasat ai majaw Shwigu de bai nhtang mat ai rai tim, July shata 29 ya shani Numdaw Kalang bai rawt lung wa ai majaw, gap shingla gasat majan byin ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw, Singgan mare grup yin de July 28 ya shana mung, Myitkyina kaw nna yu wa ai hpyen gasat nbungli hte pawng 300 bawm kaba ni laja lana gap gasat karum ai lam nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai re. KIA Pawngpawm hpyen hpung ni gap gasat ai majaw Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw nkau, hten za hkrum mat ai lam shiga na lu ai rai tim, lawng lam hkum tsup hpe gaw matut sagawn nga ding yang re. Sinna ginwang ginjaw Hukawng ginwang Dumbang ginwang daw Lawa ninghtawn, Lawa mare na dinghku num langai hpe, gumshem Myen hpyen la langai nta kata shang nna, hkum shan mazut rai rip da ai lam ginram sha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Lawa mare kaw yi sun hkauna galaw sha nna nga nga ai jan kaw hpang, mying galai da ai hpe, July shata 28 ya shana maga, gumshem Myen hpyen la langai nta kata de, zendau kaba hpai shang nna, rai rip kau da ai re lam sagawn chye lu ai re. Rai rip kau hkrum ai kanu kana jan hpe Lawa kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap kaw na gaw, gumhpraw lap sen 50 jaw nna, manghkang hpe shangut kau ya ai lam mung nga ai hpe matut sagawn chye lu ai re. Ya ten, Danai Lidu lam ntsa hkawm sa hkawm wa mungshawa ni hpe Myen hpyen gumshem dap, Pawngpawm hpyen hpung ni gaw, Lawa kaw shagit taw nna, lai wa lai sa mung mare masha ni hpe laja lana sawk jep ai lam, jahkrit shama galaw ai lam ni nga ai re hpe, shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw, July shata 29 ya jahpawt Mukuk de hpyen gasat nbungli hte bawm gap gasat ai majaw mungshawa marai mali asak si sum nna, marai jahku hkala sawng ai lam, Myen mung shiga dap ni ndau da ai kaw na mung chye lu ai re. Kayin mung Hpa-an, Laibwe, Myawadi ginra ni kaw mungshawa mun lam, hka hpyen tsinyam hkrum sha nga ai majaw, hkyak hkyak hkye mawai bungli galaw nga ai hte, hka hpyen hkrum sha nga ai mungshawa ni a matu, karum ningtum lam ni ra kadawn nga ai lam, karum kahtau hpung ni tsun ai re. Hpyen hte seng nna shim ra ai lawng lam hpe tsun shabra ai kadai hpe rai tim, prat htawng dam hte si ari jaw ai tara upade Myen hpyen gumshem dap gaw, July 28 ya shani tara amying laika ndau da ai lam nga sai re. Shiga hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.